alang li nang le tum press club ko solo ko bang so press club lo ne di fu press club a president ni li long wang lo bang ini CM tu liram rong hang ke hai si nangat toy si alang li wang lo la si alang li ni pan nang arju CM ni li pan nang challenge lo sik schedule aphuthak lam che dan ni pula la solam la sinili lam ka che dan ya phan chi sik lo ma chi sik sema pusi nili phan ngarju nili nathu pen nili arnisi dongkata ningye tanglo la bang solam ki punang ye bang ala pohelo sik schedule ke isia constitution la ke det ki kimaron la pe non elitum karbiang long ke elitum a det vir bom tanglo long recap ta ke chetum han che hodai tanglo la pen council election ka pedo voter list ka selam aron ta selam hai hedet tanglo la pen ke karbi injermar atum ta aot kahe no kam ta claim dun tanglo la pen ke chetum si la kahe no kam ke claim se ta ke chetum phan ka pheri pen ajok council tum ta ka arrest je phan la pen hasti ki pija phan da hai hedet tanglo ilitum council atum ta itum IMP MLA CMEM atum anta pheri pik lo ke chetum phan ilitum adet ki vir lo pu peson te ilitum pheri redat je por lasi sik schedule alam ge ne li hello ke than ching ke thek the pen ajok a hok lo than ba ve te jok ta thek the lapot masi ilitum IMLA aja atum MAC atum anta alang litum ta ningjelo ke chengko ke sik schedule ke lang ching lu le det nang chu ching tip te det nang so ching thi the det nang ji peri chi chok che det nang sa urtur pine aphu hen no son nang ji pula seta non ke nilitum than o phi CM tum ta non ge chini la sik schedule ke lang ching lu le in cham hi la person akam gali lage det ki kimaron balang litum ta chini lo mesen lo nilitum APHLC tum a success lo lage non CM ta nilitum phanang challenge hai la te mesen alam eson bangge muthe nilige master lo pirthia dang ta a satro tum ke a student dum ke a master phan aman chi PO a master phan ke bang thek sera tum ke akeng ki ot sikar dom titi lapot nili phan CM nili keng na order na dom nei pule nili ge pugali seta ka challenge bo bang a master phan ka challenge puga pir the ke jok ta claim kle agyan ke do tum an ke claim ke son ge la challenge le lo che than nang sar po bang ge chogi la son bang yok ta ning ye la ge la son ji bo sar po bang ke hala ahut pen ke a student tum ta charlie o thek o phi ke a student tum ta thek munak ta ye plang lo la tu ke akang tu a degree an por he dun thu eta phi ke la si la son hut ke student tum ta master tum men che than nang sar la son ji bo sar po bang ke che than ta nang che dan yang perem de sar po bang nang pu pe le sar ban nang puing tum te po bang hala asar bang phanda jok ta pu pe de jil pe the dang ta lage la si non ke nitum phan APHLC tum phan CM EM tum nar dom nei pulen tum puali setan nitum ka chinia bang ke sik schedule la pen constitution ke la ke lam ka che dan ra bang audience tum nang pang nek nun soi nang la pusan adima bang kali alam kali la ke ilitum
nili apram man da pu bong lo ni ke entertainment ke ni ning dok de pun lai ho alam ke lam che than na setala 6 schedule autonomous state alam 6 schedule alam constitution alam law alam ke la ke adjustment ke constitution la pen alam constitution bang la ke ka che dan nai te ha parliament long si che dan ni lage la pen lam che dan ni te parliament long kalite state assembly long la pen kalite council long si che dan ni non ni litungi pu bang la hello lam ka che dan debate pu bang ni tum ning dok de che than ke che than nang discussion abang edu na discussion ji pulo tang te council long conference hall do ke di la sin ne lihala borsing rong phara ke hai phanta than nun lo da conference hall do CMEM MSC atum an hadak do et non la penili tum APHLC atum anta ake hoy atum an ke do et po hada ka che bohong nahi ka che debate nahi pali alam le che than pe mi na pusi ni li pu du na hello discussion nahi alam che than nahi lage mission alam lage discussion claim lote da lam ka debate pura bang na pang nek dun soi jadi hala la si pudam o nak lo seta ne li than nun lo lage che long apa je tong more juice ason che long apa je tong po mone tum lang dun prong po Richard Depp dun po hang dun jo po ani ngarong je pi dun po la son ke nang nek pula ne la bang aning dok de che long apa je tong son bang ke entertainment lage ning dok de lage siri ni ke pugang tum la pen rat tum handala si ningye tu det la tema CM metang mata rat ang no si ningye lo la pen ke arni si borsing rong phar ke hai apana nang toy lo la po se ni li borsing rong phar ke hai bang hini alang litum ke bang inod bang photo nang tili dun lo inod bang borsing rong phar ke hai bang nar jug lo la hello sala alang litum ang no si ni ningye chot lang rat ang no ke ningye ye det lang la si pini rat ang no ke ningye rat ang no arni si ningye lo dongka lo teta la pu formally abang ningye ye lang la si non nang litum ang no la bang solam na than alam aphuthak pustame debate kali discussion pulatang te nang litum ini rapet ji la basi nang ni discussion bang debate po bang ali discussion bang lage ini rapet to mi lagi mission alam lage Sakti la debate po long bang chetong debate po ini tu mu pen pu lage che long lo pa ye tong son mu ni tum di kali ahok man kali ma di kalang di mu bihu lo te bihu ahu thek long le ken January 13 14 ar ni te che long lo pa ye tong di mu ni tum hang dun jo ti di ani ngarong ji pi dun po ya tu ke BJP atum ke pupuna ni pan APHLC atum ke 60 dulalang ke adhas khan tadi full bang khan tadi puko wa ana ho kon la si hala full bang alang litum discussion long paninge na nang pe than nang ni litum manta ni litum ke thek nai lo pule ni tum kai ta pu pe ge di muthe alam ke ho flut bang ne li lo ke than ke cheng bang le lo ni tum APHLC tum si ke than cheng lo a Pherangke 6 schedule implementation committee pu pen si cheng lo la phi ke 24 plus organization pu pen si cheng lo la pen non phi ke APHLC pu pen si cheng lo isi vet a pot lo lage ke than ge ni tum lo ke mane 60 dolo puthak than lo kami half truth po lam oi half truth po alang litum pul hai full truth lang pe than na hai alang litum ke than hai ne litum ta chang lidun thu po